Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Bapak Dr. Osri Osman Embus selaku dosen pembimbing praktik kerja lapangan. Izin untuk memperkenalkan diri terlebih dahulu. Saya Rizky Syaban Mulya Saputra dengan NIM 17 10 62 208, mahasiswa bisnis digital angkatan 2022. Pada kesempatan kali ini, izinkan saya untuk memaparkan hasil dari laporan kegiatan PKL saya pada posisi desain intern di PT Sirkulasi Kompas Gramedia. Saat ini saya melaksanakan PKL di Divisi Marketing Communication pada posisi desain intern sebagai awalan. Yang melatar belakangi saya untuk ingin melakukan PKL pada posisi tersebut ialah keberadaan desain grafis sendiri mampu membantu desain media promosi perusahaan dalam kesuksesannya melalui penyampaian visual pesan dan membangun citra merek. Menurut Firdaus Haidar 2021, konten visual adalah jenis konten yang memuat elemen-elemen visual atau desain seperti gambar, ilustrasi, atau grafik yang ditambahkan ke dalam artikel atau blog guna memperkuat pesan dan mempermudah penyampaian informasi kepada audiens. Desain grafis sendiri juga dapat meningkatkan daya tarik suatu produk melalui strategi digital marketing, mempermudah pelaku usaha dalam mempromosikan produk dalam bentuk menciptakan konten visual yang menarik untuk keperluan promosi di media sosial mereka. Dengan melakukan praktik kerja lapangan ini, pada PT Sirkulasi Kompas Gramedia, praktikan diharapkan dapat memperluas pengetahuan tentang praktik kerja di bidang desain grafis, serta menerapkan skill dan pembelajaran yang telah praktikan miliki. Melalui pengalaman ini, praktikan diharapkan mampu membentuk pola pikir yang lebih profesional, meningkatkan kualitas keterampilan desain grafis, serta mempersiapkan diri untuk menghadapi tantangan di dunia kerja, serta lebih percaya diri dan adaptif. Tujuan dan proses kegiatan pada PKL sendiri memiliki tujuan tidak hanya sebagai pemenuhan mata kuliah wajib dan syarat kelulusan di program studi bisnis digital Universitas Negeri Jakarta, tetapi juga untuk membentuk etos kerja yang baik melalui pengalaman nyata dalam mengelola waktu, berkomunikasi secara efektif, dan bekerja dalam tim. Secara khusus, pelaksanaan PKL ini perhatikan memperoleh manfaat keterampilan teknis dalam desain grafis, memahami alur pekerjaan profesional, serta mengasah kemampuan komunikasi, kolaborasi, dan manajemen waktu yang dimiliki perhatikan. Selain itu, perhatikan juga mendapatkan pemahaman mendalam mengenai dinamika dan tantangan di dunia kerja yang sangat bermanfaat sebagai bekal untuk berkarir di industri terkait. Untuk proses kegiatan sendiri, di sini ada tiga proses. Yang pertama adalah tahapan persiapan, yang dimana praktikan ini mempersiapkan beberapa dokumen pendukung untuk melamar sebagai desain intern ini berupa CV, portofolio, dan juga dilanjutkan dengan seleksi berkas dan diakhiri dengan wawancara dengan user. Untuk tahap pelaksanaan sendiri, praktikan melaksanakan eh, eh, proses praktik kerja lapangan ini dimulai dari 28 Januari hingga berakhir pada 30 Juni 2025. Untuk tahap penyusunan laporan ini berdasarkan pengalaman pribadi yang praktikan alami yang didapatkan selama menjalani magang di PT Sirkulasi Kompas Gramedia. Tempat pelaksanaan praktik kerja lapangan perhatikan yaitu PT Sirkulasi Kompas Gramedia didirikan pada tahun 2018 yang merupakan anak perusahaan dari Kompas Gramedia. Perusahaan ini hadir sebagai respon terhadap kebutuhan akan sistem distribusi dan logistik yang lebih efisien untuk mendukung aktivitas utama Kompas Gramedia di bidang penerbitan, media, B2B dengan klien dan perdagangan. Nah, dengan visi untuk memberikan layanan pengiriman yang cepat dan handal, KGX ini mulai mengembangkan berbagai layanan seperti pengiriman ekspres, distribusi barang, serta solusi logistik menyeluruh hingga penyimpanan, manajemen rantai pasokan, pemenuhan kebutuhan e-commerce yang mengandalkan jaringan distribusi luas di seluruh Indonesia. KGX mulai ini proses logistik secara end-to-end, mulai dari first mile hingga dengan last mile. Di sini ada struktur divisi perhatikan, yaitu di Business Division dengan Manager Business Solution dan Marketing Communication, yaitu Bapak Bagus Wira. Dan perhatikan sendiri di bawah mentoring Mbak Angela Nova Haryani selaku Design Communication Officer. Dalam pelaksanaan kerja sebagai desain intern yang diperlukan dalam pengerjaan berbagai kebutuhan visual branding perusahaan, praktikan melakukan pembuatan kebutuhan branding perusahaan sesuai dengan arahan yang sudah dilakukan oleh tim konten dan branding perusahaan dalam bentuk brief melalui software Notion dan Google Sheet yang digunakan perusahaan. Dalam proses ini, brief yang sudah tersusun oleh tim konten dan branding meliputi brief konten single feed image,
carousel, video reels, motion graphic, dan branding cetak seperti X-banner, tip banner, papan pengarah, dan lain-lain. Perhatikan melaksanakan implementasi tersebut menggunakan software Adobe, terutama Adobe Photoshop, Adobe Illustration, dan untuk editing, perhatikan menggunakan CapCut sebagai software. Untuk job desk pertama, perhatikan memiliki tanggung jawab untuk pembuatan visual design feed untuk kebutuhan media sosial resmi perusahaan, yaitu untuk Instagram resmi KGI Express dan juga KGI Store milik PT Sirkulasi Kompas Gramedia. Feed Instagram ini berperan penting dalam membangun identitas perusahaan dan menyampaikan informasi kepada publik, sementara desain grafis menurut Al Hafiz dan kawan-kawan 2024, desain grafis ini mendukung dengan visualisasi yang efektif untuk memaksimalkan strategi pemasaran yang sudah ada pada perusahaan tersebut. Untuk yang kedua ada real video editor. Nah, konten dalam bentuk video ini cenderung lebih menarik perhatian konsumen karena menyampaikan secara langsung secara visual, ringkas dan mudah dipahami. Menurut Rugino dan kawan-kawan, dibandingkan dengan teks panjang yang membutuhkan lebih banyak waktu dan konsentrasi untuk direncanakan, sehingga hal ini dapat dimanfaatkan oleh perusahaan sebagai peluang untuk menyampaikan pesan pemasaran secara efektif. Dan yang tiga ada motion graphic. Menurut Cahyadi Dian dan Makawi Faisal 2024, penggunaan motion graphic ini lebih efektif menarik perhatian karena animasi dan gerakan yang ada membuat penyampaian pesan menjadi lebih dinamis dan mampu melibatkan penonton secara interaktif dibandingkan iklan statis itu sendiri. Untuk yang terakhir ada desain branding fisik. Selain mengerjakan berbagai kebutuhan digital design untuk media sosial, PT Sirkulasi Kompas Gramedia, Praktikan juga memiliki tanggung jawab penting dalam pembuatan desain branding fisik yang digunakan di lingkungan perusahaan maupun untuk keperluan suatu event atau promosi offline dari KGX sendiri. Contohnya seperti desain fisik yang dikerjakan, perhatikan meliputi pembuatan X-banner, T-banner, site-net, spanduk, poster, dan bentuk media cetak lainnya yang berfungsi sebagai sarana komunikasi visual secara langsung dengan audiens. Nah, proses pengerjaan desain fisik ini agak sedikit berbeda dengan desain digital karena disesuaikan dengan kebutuhan spesifikasi dari masing-masing divisi yang ada di KGX. Setiap divisi yang membutuhkan materi branding fisik harus mengajukan permintaan resmi terlebih dahulu melalui email, marketing communication, atau langsung menghubungi tim konten dan branding untuk koordinasi lebih lanjut kepada tim desain. Selama menjalani masa praktik kerja lapangan, perhatikan menyadari adanya kesenjangan antara teori yang diperoleh di bangku perkuliahan dengan praktik yang dijalankan secara langsung di dunia kerja. Kesenjangan ini mencakup aspek pengetahuan akademik, keterampilan teknis, dan kesiapan mental praktikan dalam menghadapi ritme kerja profesional. Antara lain, yang pertama ada keterbatasan praktik langsung dalam perkuliahan. Selama di perkuliahan, praktikan dalam mata kuliah graphic design and video animation lebih banyak mendapatkan pemahaman konseptual dan teori dasar seputar desain komunikasi seperti prinsip dasar desain, tipografi, komposisi, dan warna. Namun, dalam dunia kerja nyata, tantangan utama adalah bagaimana mengaplikasikan semua hal tersebut ke dalam kebutuhan brand dengan cepat dan tepat sasaran. Proses mendesain di dunia industri jauh lebih kompleks karena melibatkan proses komunikasi lintas divisi, revisi berulang, deadline ketat, serta tanggung jawab untuk menjaga identitas brand secara konsisten hingga ke depannya. Menurut Al-Aish dan kawan-kawan 2025 yang menyatakan bahwa meskipun program magang dirancang untuk menjebatani kesenjangan antara teori dan praktik, mahasiswa seringkali mengalami kesulitan dalam menerapkan konsep akademik secara konsisten karena kompleksitas lingkungan kerja yang tinggi dan tuntunan profesional yang dinamis. Oleh karena itu, selain bekal dari perkuliahan, perhatikan dituntut untuk meningkatkan fleksibilitas, kedewasaan, dan kecepatan dalam bekerja secara profesional agar dapat beradaptasi secara optimal di dunia industri. Perhatikan melakukan praktik kerja lapangan. Yang kedua ada keterampilan teknis yang lebih mendalam di lapangan. Menurut Opoku 2024 menunjukkan bahwa banyak mahasiswa desain grafis merasa kurang siap menghadapi tuntunan industri, terutama dalam penggunaan tools digital dan prototyping. Meskipun sebagian besar mereka siap dari segi kreativitas dan kerjasama tim. Selama melaksanakan PKL, perhatikan juga menyadarkan bahwa dunia kerja menuntut penguasaan teknis software yang lebih tinggi. Sebagai contoh,
Saat perkuliahan, penggunaan software seperti Adobe Photoshop dan Adobe Illustration biasanya masih berada pada tingkat dasar, namun pada saat PKL, praktikan lebih banyak menggunakan fitur lanjutan yang tidak sama sekali diajarkan pada saat perkuliahan praktikan. Dapat disimpulkan bahwa PKL ini memberikan pengalaman nyata bagi praktikan dalam penerapan skill yang dimiliki praktikan dalam desain grafis secara profesional melalui dunia kerja. Praktikan juga terlibat dalam pembuatan visual promosi perusahaan meliputi feed, reels, motion, dan materi cetak seperti X-Banner, T-Banner, dan lain halnya. PKL ini meningkatkan keterampilan teknis praktikan baik secara soft skill maupun secara hard skill seperti komunikasi profesional, teamwork yang semakin meningkat, dan tanggung jawab deadline yang dipegang oleh praktikan sendiri. Sebagai rekomendasi bagi praktikan untuk fakultas, untuk Universitas Negeri Jakarta dan juga perusahaan, antara lain untuk fakultas dan universitas memperbanyak praktik dalam pembelajaran yang akan membuat mahasiswa lebih adaptif terhadap praktik langsung di dunia profesional melalui mata kuliah yang sudah disediakan program studi. Dan juga penerapan studi kasus yang lebih banyak akan membuat mahasiswa mengetahui proyek nyata dari industri yang mereka akan jalankan pada masa yang akan mendatang. Untuk perusahaan diharapkan dapat bisa mempertahankan budaya kerja perusahaan yang saat ini udah sangat baik yang mendukung kreativitas para intern, para anak magang terhadap ide-ide baru, dan juga dapat menjaga komunikasi dua arah antara mentor dan juga uh, kami selaku praktikan di perusahaan tersebut. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I respect Mr. Dr. Osayusman Embos as the supervisor of my field work practice. Permis Permission to introduce myself first. I am Rizky Syaban Saputra, Digital Business Student Class of 2022. On this occasion, allow me to present the result of my intern activity report on the position of design intern at PT Sirkulasi Kompas Gramedia. I'm currently doing my fieldwork practice in the Marketing Communication Division in the position of design intern. My background to do fieldwork practice in that position is because the existence of graphic design itself is able to help the company promotional media design in its success, through visual delivery of message and building brand image. According to Firdaus Haidar 2021, visual content is a type of content that contains visual or design element such as image, illustration, or graphic, which are added to article or blogs to strengthen message and facilitate the delivery of information to the audience. According to Fadila and Satria 2023, graphic design itself can increase the attractive of a product through digital marketing strategic, making it easy for business to promote product in the form of creating attractive visual content for promotional purpose on social media. Through this experience, practitioners are expected to be able to form a more professional mindset, improve the quality of graphic design skill, and prepare themselves to face challenge in the world of work more confidently and adaptively. Fieldwork practice has a purpose not only as a fulfillment of compulsory course and graduation required in the Digital Business Student Program of Universitas Negeri Jakarta, but also to form a good work ethic thought real experience in managing time, communicating effectively, and work in the teams in the company. Specifically, toward the implementation of this fieldwork practice, practitioner gain technical skill in graphic design, understood professional workflow, and honed their communication, collaboration, and time management skill. In addition, practitioner also gain a deep understanding of the dynamic
and challenge in the world of work, which is very useful as a professional for a career. In the preparation phase, I prepared support the documents such as curriculum vintage and portfolio in my graphic design skill. The implementation phase is carried out from January to June 2025, and the report of preparation phase is all based on what I did during the fieldwork practice. In this slide, the PT Sirkulasi Kompas Gramedia comes in response to the needs for a more efficient distribution and logistic system to support Kompas Gramedia Group main activity in publishing, media, B2B with the client and trading with a vision to provide fast and reliable delivery service. KGX begins to develop various services such express delivery, good distribution, as well as comprehensive logistic solution that include storage, supply chain management, and e-commerce fulfilling relying on the extensive distribution network throughout Indonesia. KGX serve the end-to-end logistic process from first mile to the last mile. In this picture is starter of the my division is business division, and my mentor is Miss Angela Nova Haryani, uh, and my manager is Mr. Bagus Wira Reza Putra. In the implementation of work as a design intern need in working on various visual branding needs of the company, practitioner make the company branding need in accordance with the direction that has been met by the content and branding team on marketing communication division in the form of a brief thoughts on Notion and Google Sheet software used by the company. Practitioner implementation visual branding needs using the Adobe Photoshop and Adobe Illustration for design picture and editor in use the CapCut software. Practitioner have the main responsibility is in making visual design fits for the needs of the company's official social media is at KGX Express and KGX Store owned by PT Sirkulasi Kompas Gramedia, and then according to Al Hafiz et al. 2024, Instagram feeds play the important role in building corporate identity and convincing information to the public, which will graphic design support with effective visualization to max marketing strategic in the company. In the second, my job desk is real video editor, according to Rugiono et al. 2024. Content in the form of video trend to attract more attention for the customer because of its visual consent and easy to understand delivery compared to long text that require more time and concretion to diggers. So this can be utilized by companies as an opportunity to convey marketing message for effectivity. And the third, my job next is motion graph. According to Cahyadi Dian and Makhawi Faisal 2024, the use of motion graphic is more effective in attracting attention because the animation and movement make the delivery of message more dynamic and able to involve the audience interactive compared to the static advertisement. And next, my job desk is create the physical branding for the company needs in additional to working on various digital design needs for the company and online platform. Practitioner also have important responsibility in making physical branding design that are used in the company environment as well for offline event or promotional in the company. Example of physical design that practitioner work on include making is X banner, T banner, site net,
banner, poster, and various other print media that function as a mean of direct visual communication with the audience. The physical design process is different from digital design because it is to the specific needs of each division in the company. Each division, the needs physical brand material, must submit an official request first via email to the marketing communication team or by contact the content and branding team directly for future coordination to design team. And then the practical contribution in job decks in KGX work is the fulfillment of 85% success of SLA service level agreement, which has an impact on the KPI of the design team on marketing communication KGX. During the fieldwork practice period in the company, practitioner not only gain a useful experience and new knowledge, but also face various challenges and objectives that are part of the learn process and the practitioner. It's one for the software understanding. One of the initial outstanding faced by practitioner was the limited understanding in operation graphic design software specifically is Adobe Photoshop and Adobe Illustration. But according to Iskandar and Dwi Jayanto Nur 2022, the ability to understand and operation technology greatly effective employee performance in particular and affect company productivity in general. In handling this problem, this issue, practitioner apply the principle of andragogy in solving this problem. According to Baharani 2024, the application of andragogy principle includes sovereign and material relevance, strength and skill relation, and motivation in professional development. In the limited mastery of the design software, practitioner utilize time outside working hours to conduct independent research, various learning media such as video tutorial on YouTube, TikTok, to blog article and design forum are maximally utilized to dependent technology understanding. And the second is deadline on some external design requires. The next challenge is related to effective time management in dealing with design requests, especially sudden ones. This design can be in the form of even poster, visual for social media, and print promotion material, anything. The challenge is when the sudden request comes at the same time when practitioners are working on other tasks that also have their own planning deadlines. As a result, practitioners have to adjust priority and work within a small time frame. According to Satwa et al. 2024, it's so that 31% of creative professional experience creative block due to tight deadline. And in the phase of time management challenge and sudden design request, practitioner began to apply time management principle by compiling a daily to-do list and setting a priority scale. And according to Ahmed Toglu et al. 2024, state the many cognitive work experience planning fallacy, which is the tendency to underestimate tasks during the cognitive bias. To overcome this, they recommend that a task breakdown strategy, which divides tasks into small parts so that time estimates become more accurate. And the third, creative block, another challenge that Patikan offer feel is bored in the design process due to limited design reference in the company where practitioner work design product refer to the established visual identity guidelines or brand guidelines. However, in practice, the use of the same visual element repeatedly cause the design process to the feel monotone. Practitioner feel creative block or idea deadlock when they have to continually use the same design various promotional material. To overcome freedom in design, practitioner regularly look for the creative reference in maybe the Behance,
Pinterest, Dribble, and follow professional design account on Instagram, TikTok, YouTube, and then according to Wanchik et al., input from colleagues as a way to get more adaptive and creative solution, including ideally literacy and discussion in various states of design. Alright, during the fieldwork practice period, the practitioner realized that there was a gap between the theory obtained in the lecture bench and the practice lived directly in the work of work. This gap include aspect of academic knowledge, technology skill, and mental leaders in facing the rhythm of professional work. And one is the limitation of direction practice in lecture in college. The course run during college is the graphic design and video animation, provide more conceptual understanding and basic the theory about visual communication design, such as the basic design principle, typography design principle, composition and color. However, in the real work of work, the main challenge is how to apply these theories to the needs of the brand quickly and on target. The design process in the industry world is much more complex as it involves cross-divisional communication process, iterative revision, teach deadline, and the responsibility to maintain a consistent brand identity. And then, according to Al Aish et al., who state that although internship programs are designed to bridge the gap between theory and practice, students often experience differently in applying academic concept consistently due to the high complex of the work environment and dynamic professional demands. Therefore, in addition to the professional lecture, practitioners are required to increase flexibility, maturity, and spend in work together professional in order to adapt optimally in a company. And the second is deeper technical skill atau advanced technical province in the domain. According to POCO 2024, it so the many graphic design students feel understatement for the demand of the industry, especially in the use the digital tools and prototyping design. Although most feel prepared in term of creative and teamwork during the intern, they also realized that the work of work demands a high technical mastery of software. For example, during college, the use of the software Photoshop and illustration is usually still at the basic level. However, during the intern, practitioner use more the advanced feature that were not taught in college student. The conclusion is unfilled work practice or intercept at PT Sirkulasi Kompas Gramedia provides a hands-off experience in the world of professional graphic design that help improve technical and in interpersonal skill. Thoughts various real challenge and tasks, student realize the difference between theory in college and practice in the field, which encourages them to be more adaptive, learn quickly, and think critical in facing the dynamic of the creative industry in company. And the recommendation that practitioner give to university and companies include the for faculty and student program. Faculty and student program and need to increase student improve in the learning process by adding more practical element to the curriculum. This can be done through the integration of the use of relevant software and preparation of real case studies from industry. This approach aims to bridge the gap between theory and practice so that students have a more concrete understanding of professional work process in the world.
And for the companies are expected continue to maintain and develop a work culture that support creative and is open to new idea. A healthy work environment should also encourage two-way communication between mentor and practitioner and provide consistent the feedback or mentor. This is crucial to create the develop of intern technical and interpersonal skill to be ready for the challenge of the professional industry. Thank you for the attention. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.